Godom za chwilę będzie hipopotam. Kaje ten hipopotam. No, był tukej. Pamiętam jeszcze, jakże tu ostatnio był pora lot do zatku. Bruno, fajny bizon? Fajny, pokaż kaje bizon. Pokaż paluszkiem. Pięknie, fajny bizon, ja? Polskiego wapynia, no czemu nie górnośląskiego, albo śląskiego, no dyć są my na Śląsku, no. We śląskiej godce są takie słowa, co napoczynają się na Y. Witajcie. 2 lata do zatku majstrował żech cykl filmów o dzisiejszym mieście Chorzów, o Królewskiej Hucie, o Hucie Bismarka, czyli o Hajdukach i o Chorzowie i Maciejkowicach. W ostatnim filmie pokazuję wam troszkę śląskiego parku, kaj genau dzisiaj i teroski my są. Niedawno, latoś, przekrodziliśmy się do Królewskiej Huty na Klimzowiec. No i tak jak we Łaziskach, okrom głównego filmu pokazał, że wam jeszcze Łaziska we 7 inkszych filmikach, tak teroski wydawos brał na takie mikrorajzy po dzisiejszym mieście Chorzów i pokazywał wam Hajduki, Królewską Huta, Maciejkowice, Chorzów, no i Park Śląski, kajmy są. To już jest trzeci tajlik ze tej mikrorajzy. Pierwszy basen fala, drugi estakada, no i zaś tutaj my są i będziemy sprawiać dzisiaj o zoo. Abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, bo co tydzień w piątki o 6 wieczór nowe filmy, jeżeli też na Facebooku, Instagramie. Proszę też do mojego geszeftu. Jeśli ktoś chce kupić takie treski, no genau takiej nie ma, no, ale to jest treska ode mnie zmajstrowana. Insze treski ode mnie zmajstrowane możecie kupić we geszefcie, link we opisie. Ktoś rzeknie treska o 80 zł drogo, no ale ja ino z tego mam 10 zł, tak to wygląda, a z kuli tego możecie wspomóc kanał, komentarz też dajcie, to też wspomoże i roztopierzajcie te filmy, jadymy. Śląski zoologiczny zegród. Byli my tu w tym trzecim tajliku genau Chorzowie i Maciejkowicach, no ale nie wleźlimy. Dzisiaj wlezymy. Ja pamiętam za bajtla, jakże tutaj łaził, karmił żechlamy, co tam były. Śląski zoologiczny zegród powstał w roku 1954. Przenieśli do niego zwierzęta ze Katowic, ze Bytomia. O tym zoo godalimy. Tego zoo już nie ma we tajliku o Bytomiu. Kuknijcie se, on jest najbardziej oglądalny ten tajlik. 19 000 moteroski, co kręca. No i jest to trzeci największy zoologiczny zegród we Rzeczpospolitej. Po Gdańsku, Oliwie i po Poznaniu. 2681 zwierząt i 312 sortów tych zwierząt. Brama do zoo. Brama pochodzi ze grodu, ze pałacu od familii Henkel von Donesmark we Najdek, we Świerklańcu. Mam nadzieję, co za niedługo tam będziemy. No, zamek, pałac, tak jak śląski Wersal spoliły Sowiety w roku 1945, potem rozebrały Poloki, no i przenieśli ta brama, co zmajstrowali tam w roku 1876. Konstrukcja tutaj była przewidziana na 40 ton. Okazało się, co brama ma 450 ton. Bruno pierwszy raz w zoo i już zainteresowany elefantami. Bruno, kuknij, paw, obejrzyj. Już takiego pawia. Ja. Szkoda, co nie rozłożył tych fejdrów. No nie wiem, jak długo będziemy musieli czekać. No nie mamy szczęścia. Tutaj mamy całki plan. Tutaj jest ta brama od Donesmarków. Ja idziemy tutaj, żyrafy, no i my na prawo się kierujemy na elefanty, no i dalej. Tutaj mamy ptoki, między innymi ibis, czapla, takie małe, no i taką srogą konstrukcję, na to nec napięto, co by żaden nie wyfurgał. Tutaj są lejoki, no nie mamy szczęścia, bo nynają. Mamy hopa lejoka, baba od lejoka, no i ogrodzenie na sztrum, no bo fest niebezpieczne zwierzęta, chyba
najbardziej niebezpieczne w tym zoo. A Lejokowo leży se bażochem do góry. No, wszystkie lejoki nynają. Tutaj kiedyś było mini zoo, szło kormić, futrować zwierzyna, to Weronika powiedziała, a teraz mamy do likwidacji. No, szkoda. Ja myślę, co to jest lama. Nie, jakoś wikunia, no jakoś zorta lamy. Myślę, szajbnicie. Ja się tak na zwierzynie nie znam, no ale są tu jakieś zoologii. Antylopy tutaj mamy i no bliżej nie idzie podejść, trochę daleko. No a Bruno już nawoływał, reagował, widział, no bo wiele tych antylopów tutaj jest. Naprotiv tamtych antylopów mamy antylopa, taka sorta antylopy azjatyckiej, największa spośród azjatyckich antylopów. Tutaj mamy nilgau, tak się to mianuje. Słuchajcie, tu mamy tabula, wszystko jest szajbnięte, co je i skąd oni Indie, ja? Co żre, trowa, gałązki krzewów. No i mamy tutaj te nilgau, ja? No i takie małe, co się niedawno narodziły. Wietnamski wieprz, a nawet dwa wieprze, żech widział, o, lotają hań. Ciekawe jak szmakują, no jak smak Wietnamu. Chiński milu, no ja bych powiedział, co to jest jakoś sorta jelenia, ja? We Mongolii je, we Chinach, no już nie ma, bo wymarły we naturze, toż ino też we zoo idzie go trafić hań. To są elefanty indyjskie, afrykańskie są większe, no i trochę się różnią. Tutaj ich nie ma. Są my teraz we pawilonie, tutaj mamy roztomajte takie one, żółwie też, no i o elefantach, bo elefanty tutaj też mogą łazić. Elefanty to są jedyne ssaki, co nie poradzą skokać. W Pierunie elefanty poradzą zeżreć 200 kg futru na dzień i 200 litrów wody na dzień. No w Pierunie elefanty są, no baby, elefancice są 22 miesiące przy nadziei i to jest najdłużej pośród ssaków, a mały elefant waży więcej ode mnie, kiedy się narodzi. 120 kg. Godą za chwilę będzie hipopotam. Kaje ten hipopotam. No, był tukej. Pamiętam jeszcze, jakże tu ostatnio był pora lot do zatku. No, tukej je. Hipolit. Umrzył już w roku 2016. Naturalnie, ze starości. Żył tutaj od roku 1964. Najdłużej żyjące zwierzę we chorzowskim zoo. No i tutaj mamy jeszcze taką tabula Hipolit i Hamba, jego baba. No i mieli potomstwo i te potomstwo żyje we roztomajtych zoach we całej Europie. Bruno, jak się podobają żirafy? Fajne? Ja. Zwierza o najdłuższej szyi. No ale Weronika mi gadała, co żirafa ma tyle szyjnych kręgów, co człowiek. 7 i no większe. No i mamy też mało żirafa. Weronika gadała, co latoś się narodziła. Tutaj mamy plac graczek, no ale my idziemy dalej. Nie dychamy, nie będziemy Bruna teraz posyłać na plac graczek. Tak jak nie ma jednego negra, tak nie ma jednej żirafy. No są roztomajte te żirafy. Obejrzyjcie, w Afryce żyją. No tutaj, patrzcie, nigeryjsko. Ino mniej niż 220 osobników na wolności. No fez mało i coraz mniej żirafów je na świecie. Bruno, widzisz? Hań są nosorożce i no ty nie widzisz. Trzeba by cię podnieść. No i kolejny pawilon. Mamy między innymi mrówkojada, takie lasy równikowe. Idzie na takiej platformie
u góry połazić. No, między innymi mamy też afa, leniwca. No i tak to jest zaaranżowane. Tutaj nie przelezymy. Tutaj była kotlina dinozaurów. Remontują to chyba, odnawiają. Pamiętam, jak za bajtla po tych dinozaurach żech łaził. Chcieliśmy Bruna puścić, no ale musimy czekać na zaś, jak już to będzie odewrzone. Tu trochę z wierchu idzie dojdrzeć te dinozaury, no ale nie możemy iść je wszystko załonaczone. Widzicie to? Elkom idzie jechać nad zoo. Ja. Rod się przejada kiedyś Elkom i o Elce. Musimy szafnąć osobny film. A tutaj mamy kamele. Mamy taką sorta, a dali mamy drugą sorta. Zusammen ze kamelami żyje se lama. Obejrzyjcie, ta biało, jako kremowo lama. Ta jedna kamela ściepuje sierść. No, wygląda to trochę tak nie za fajnie, no, ale tu Weronika go dała na lato. One nie muszą mieć tej sirchoły, albo sirchoły, tak one, sirchoła, sierść po śląsku. No, tutaj już prawie jest ciepła ta sirchoła. Ma dwa pukle, to są afrykańskie, a jeszcze są kamele za jednym puklem, to są azjatyckie. Ja to konsultuję się z Weroniką, bo ja się tak nie znam, nie? Bruno, fajny bizon? Fajny, pokaż kaje bizon. Pokaż paluszkiem. Pięknie, fajny bizon, ja? Tutaj mamy bery. Ta Elka to naprawdę ewenement, jak ona nisko tutaj leci. Widzicie? Ja, naprawdę Elka to jest ewenement. My mamy to na Śląsku. Tutaj mamy afy, jeszcze w tych pawilonach są, no ale brakuje najważniejszych, co by mnie interesowało. Szympansów, gorylów. Kiedyś szympansy, goryl, nie wiem, tak mi się to coś z tego było. Teraz już nie widzę. No a tutaj mamy jeszcze afy, papagaje. W tych pawilonach też są, ja? Afy i papagaje. Pingwiny to jest ta nowa atrakcja. Mamy roztomajte te pingwiny, 17 sortów, od małego, równikowego, 48 do 54 cm, do cysolskiego, 112 do 115 cm. Kojarzą głównie nam się z Antarktydą, no ale mamy ich też w Australii i Nowej Zelandii. Tutaj mamy pingwiny peruwiańskie. Idzie obejrzeć, jak pływają. Teraz siedzą na skałach. Nie są to jakieś największe, no ale są. Peru, no nie ma zimno. Na całej południowej półkuli są pingwiny. Ja, nie ino Antarktyda, nie ino zima. Na dole idzie podziwiać te pingwiny bez szkło, ja. A po pierwsze je pokazowe karmienie, no ale teraz przed 6 też my się chycili na karmienie. One głównie ryby jedzą, a te pingwiny peruwiańskie są mianowane pingwinami Humboldta. Aleksander von Humboldt, niemiecki przyrodnik, kujegozocy, no tak richtig kujegozocy, morski sztrom przy Chile, bo one przy Chile, przy Peru, ja, to je obok, je mianowany sztromem Humboldta, no i te pingwiny z kuli tego, co hań żyją, też są pingwinami Humboldta mianowane. No, nurkują, poradzą dobrze nurkować, nie tak dobrze jak cesarskie, no ale co my widzieli?
Tutaj są pandy, ino nie tako panda biała, a czarno, ino tako ryszawo albo czerwono, panda mało. Ja, są roztomajte sorty. Tutaj mamy dzisiaj izle, no ale za bajtla pamiętam, co były lamy, no i ze upami, ze umą łazili my tutaj ze Tauzena, bo oni kwaterowali tutaj, już nie żyją, no jeszcze drugie upy żyją na Tauzenie, no ale ze tymi, co myśla, i karmili my. Nie wiem, Eli, to tak było dobrze, co one ten chleb jodły. No dzisiaj są izle, może z kuli tego, co ludzie zawsze dokormiali, a izlów już tak nie dokormiają, a też izle tak nie są tak rade, co by tam przyleźć ku płotowi. Tutaj są ptoki roztomajte, między innymi ojle też mamy. Adlery też tu muszą być, jeszcze że nie widział, no tu mamy historię polskiego wapynia, no czemu nie górnośląskiego, albo śląskiego, no dyć są my na Śląsku, no jak już chcieli dać ta polsko tabula, no to w obok werciłoby się dać śląsko i górnośląsko. Tutaj powinny być kangury, no ale nie widzę tych kangurów, bo no Kaś się skryła, że chciał je uwidzieć. A sam mamy imu, no we śląskiej godce są takie słowa, co napoczynają się na Y, we polskiej nie ma, no ktoś go do Yeti, no ale to jest z angielskiego, ja tak to jest przysposobione na polskogotka, co się niedowo J ino Y, no ale czyto się jako J, a we śląskiej godce richtig na zaczątku niekiedy mamy Y jak imu, ja, ten ptok. Nie pokazali my wam wszystkiego, łazili my no 4 godziny. Przyjedźcie se tutaj, a jeszcze nie raz będziemy we Śląskim Parku ze kamerą, a bez kamery to chyba co chwila, bo fest blisko kwaterujemy. Za tydzień widzimy się z ganz inkszego placu. Bawcie się.